Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 23 tarík Julai 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé añí Nur Fattarkilla ónorare kissú aijja ICJ r mazé 22 taríkka 4 bazer kissú hoibó hoódde aiccé, yíanor uore ónora hoibó hoiyé dé, yían ónora tora bohút bekkúne fúinno dóibo, zettí ettí tuai feçaiyóre, ze zeddúr fare eriya, eddúr buzáiye. Ehón buzá óiye dé ki, Nur Fattarkillar gán. Zará fúniba, tará kuaicó fait faro. Añára decór mazé hoóde, hoóde háñti fader, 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 en hoó, añdá añtur bekkún zaiyóre boi táikke. Háñtir fadani fúnibolla, etó januar, hoóde fade hottór hoó zani. Ossó drom gorí zodi mothó bam maijjé bam zodi mari diyé dé faidde dóile, Allah. Kiyá? Éinla fadibó buli thári fisóttu manúic zon no táikko, háñtiye fadile, ati ki uri zaiba goi. Hoóde háñti fader, fader, fader. Akerottú faidde dé keéngorí mane hoóde foóñs. Januar dhoóñr, en hoilé dhoraiyé deri maincé. Akerottú faidde dé ki, hoóde foóñs. Fat furai giyé. Maincé hoóde bar ba. Eçé de honó ham noóile. Ibáttu baró dhoóñr. Uggúa zodi sádaran uggúa januariyó háñtettú baró dhoóñr fadibó. Lekin háñtiye foóñs faidde dé yíanor mazé maincótte aifúiye, mogor yían aifú. Ehón hotár rulor mazé zai. Ónora beggúne báfot dóibo. Hoóde ICJ mazé mamala tulí diyí, ham ói zaiboi. Kofi Annan komicone hoódiya, añáráre deccán dito saádde maana hoódiya. Keén? Hoóde ar diyán din asé dé Kofi Annan komicone añáráre bekkún kuittái rodot liyai accíl dé ni, ar bana ekkán dina aiyédde háilla. Hoóde Kofi Annan komicone hoóde deccán, añáráre Rohingyare hoóde Rohingya namman loi deccán loi gosí dito. Hoóde, bas, añára hoóde dec fai gilam boi, cánti ói gilam boi, Bormar mazé edún duk no faitam hoódiya. Ene bekkíne báfor. Ei lomman huníkkotte asé né hoó zani, Kofi Annan komicone 90an, 100 hotowan, 17wan né 16wan, Rohingyallai iín mani za foribó ya, Rohingyalla buli óre en hoiyé dé eçé. Bormar gine korib 94gan lota mainní. Mane, asté asté mani mani zadde, ó beddi banar, banaiyóre kanun ekkán banar, yían eçe bútore golaiyóre yían maner, ítarar dul goríyóre golaiyóre maner, en hoddin añára age ó beddi banaiyí, yar bade tuáñrar uggúa kobul goijjí dé. Híkka sossorainna dibo, lari. Kofi Annan komicone Rohingya hoi honó mikká no leké. Sobsete buddír hotá. Zará fogol ókkol, fogol ókkol, fogole hoóidde eriya. Zará fagol ókkol, fogol ókkol. Kofi Annan komicone aiyédde háilla hoóde failló gosá dibo, dec dibo. Añára Kofi Annan komicone de de híba loi laine zai faijjum. Bormaye Kofi Annan komiconor aiccá bekkín aijjó udda no mane, yá mainto de né. بگڑے ہوئے اولاد، سب کچھ جمع ہو گیا، دو چار پانچ 10 بندہ، پورا دنیا کو حرکت کر کے رکھ دیا۔ Mane, Kofi Annan komiconor sual ziín asé, aijjó udda Borma sorkare no mane, edin mainto de né. Mogor tuáñrare boruwa ókkole borkai diyóre, tuáñrare kiccú maincé endilla buzadde, hó Kofi Annan komiconor hoóde dec di, ibe hoóde nal gorí dil hoóde. Bas, Rohingya thaimot ARSA ola lariyóre hoóde, ítara hoóde noksan gorí dilo de, deccán bái dilo de. Kofi Annan komicone Rohingya honó mikká no leké, kitab híba algailé dekíba, Bormaye ege zaga zai yían hoóat táikke. Moge Bormaye. Íte de honikka Rohingya no leké. Toi ítara Rohingya hontí hoódde? Buzó. Ebar aiyé dusára step. ICJ mazé, ICJ mazé mokoddima goijjí Moddima hóde zettór mazé goijjí añára, badi óiyoré, acamilla buliyóre, oinno kiyór ata goijjí, oinno kiyé musáda goijjé de goijjé, ze honó halotor uore añára ekkán solutionot zaiyóre foóñsiyum buli, añára mamala, añárar mamala héddur uore uiththé, goijjé, óiye, dóijje. Tóile ehón hodún maincé báfot diya. Kela erai dibo. Baicarot bóle hodún alci accíl. Alci gali dibo, alciya. Hóde kela une ekka goríyore, ekkandi kela loi diye, baica yó uzir. Uggúa maincóre hóde ine ekka goríyore, alciyare diya goi. Ezzon bóle giyé sotura ezzon. Zaiyóre saádde hóde kelagín iyót ijjiya tuáñra hái felaiyó na. Hóde tui ainnós ekka suli dese na. Baicarot alciya iín faler dua. Hóde ekka suli dese na. Suli diyére ar hóde ekka galot gola dese na. Fori dóri hoiyé baf matai taf matai hoilé uthi ar nofaré, ói falla itara alci den. Baf matai taf matai hoilé uthi ar nofaré, hóde galot gola dese na. Ekka galot zotó gola de hóde uggúa ekka uoror safet de, galor lamar gánot de uoror gán ekka hóde sim mari dese na. Toi uitattí foóila kela aníte bezar no lage. Kela dibar cót, suli dibar cót bezar no lage, galot gola dibar cót bezar no lage. Uoror gánot de lamar gán zotó taka sim maitto hoiyé. Akéri bezar aigiyé, itte hottór begairot dohónni. Aññí edukkún gorí dilam. Tar dat loiyóre more sabai dito hoódde. Keén hoódde? Ite hottór begairot dohónni. Itar dat loi more sabai dito hoódde. Tar mani galot golai diyé ekka date date engori engori. Datore kene agor, kene tul, kene lamba gor, kene engor tengor. Ekka tekka en ten goríyore engori ekka gossá na. Aññí ekka kelawa gal uzu golok goi. Akéri duk aigiyé. Ó Ruáingga ókkol. ICJ kuthot mazé moddima goijjé, moddima óiye. Kiyór zoriya? Rohingya thaimodor zoriya. Ehsani itarar. Rohingya thaimodor ehsani yián. Toi moddima ICJ kuthé kiccú gorí nofaré. Ekte ki tuáñra musolman, héçe uore kuffar ókkol duniyai zettór asé, ettór beki musolmanor ducmon. Hítara tuáñrare kela erai dibo, abbar kela handi ani di. Aine, abbar erai dibo, abbar galot gola dibo, abbar ekka uoror gán loi, lamar gán loi sap mari dibo né? Nodibo de noni. Te torka begairot óiyo. Ar héndilla begairot hotá iín maincóre buzór keéngorí? Eé? Na tottí aholor bacgondó asé kiccú, na tui ze fotótti aiccós, mani tor nosol dórat mazé tottí kiccú, tor nosolottí kiccú asé. Kiyá? Nái de yián buzá zadde, tottí yó nái, tor nosolot mazé huni giyétti yó kiccú no aiccíl, ek eza goru sorinna aiccíl de. Tuáñra ICJ ye dec loi de de no, insáf gorí de de. Keén hoóde? Ó bái, manibi né? Itará hoóde manibi né? Itará hoóde mani, manile mana, dóra, bisar endilla endilla ya, za. Baki ite hoóde aññí no mani, Bormaye hoóde aññí no mani. Añára inore ki goijjí? Itará thiañ diyóre, uitaré moddima gorá báiye, keén hoóde? Uwaisi ola thiañ diyóre, Gambiyaré moddima gorá báiye, Gambiyaye moddima goríyóre, itaráre bisar gorí der. Aññí ekkán uddá kobul no gorí. Lekin uitará bisar gorí diyé de ICJ kuthé ki hoór, tuáñra fura digiri faiyó Rohingyaye. Amerikar court wagaira wagaira, jurisdiction court tut asé de beggín tuáñra digiri faiyó. Bormaye maille na. Manibo de hotókkonote yián hoi faro na? Kela nize sabai hoódde óile. Honikiye tuáñre sabaiyóre dhail gorí háito no, hábai nodibo. Ze hálotot tákiba táko, zendilla hálotor uore soliba solo, zendillar uore tákiba táko, tuáñrattí hámaka, hámaka tuáñrar dec tuáñrattú luwa foribó, uitará bisar gorí dibo de. Ya tuáñra digiri faiyó, saiyó. Ya tuáñra Rohingya ókkole digiri faiyé. Mani ki Rohingyare genocide goijjé, genocide goijjé, folana goijjé, dosana goijjé, inde goijjé de tolla Rohingya digiri faiyé de, ziyán gora foijjé, yián goijjé. Mogor eçe ICJ ye aijjó foc. Háñti fader fader foc, foc hoódde, ICJ ye de háñti. Mane, bisaror gurat zaiyóre ki gorédde foc. honókkan pre-thua no aijjó. Mane ki, result kiccú ekkán no aiyé. Mane, aijja tuáñra cá fúnaiyé dé, yó ki no aiyé, kiccú no aiyé. Tóile, añára zodi Amerikar kourottí, uikkátti, ikkátti senator ókkol beggúnottí digiri faiyí dé óile, añára uggúa bahádur bonilam dé. Ehón sipaiyí añára gún añárattú bicí zorurot. Tóile añára tarálla hoijja bazaiyum, tará añáráre maribó Ruáingaré. Ruáingaye tarálla hoijja bazaibó, ítara Ruáingaré maribó, ó duniya ola aiyóre taráre senjen lagaibó. Jenosaid goijjé dé, rasta yían añára faiyí dé tálla. Duniya ola aiyóre taráre blacklist or modé dhalibó, nuksan goríbou, ba át teng bon goríbou, hána fina bon goríbou, racon bon goríbou, éilla téilla goríbou dé. Lekin añára taráre mari dóile, toi ira duniya olattú bisar goitté moza óibo dé. Añára taráre mari fari dé óile. Yá zodi théng thuli boi táikko dé óile, begairot boniyóre, razaró alciya boni, théng thuli boi táikko dé mani hoitó sódde, añára yá hóde ICJ kuçe añáráre digiri, añáráre abbáit abbáit añára yá añzi no fariyum duniyaittí. Añára hámaka abbáit abbáit zaiyóre, añára Bormar mazé añára hámaka duniyai añáráre kobul gorái dibo. Na tottí kiccú asé, na tor babottí kiccú asé, na tor dadattí kiccú asé, na tor nosolottí kiccú asé. Yían mani buzá zadde yían. Hone kiyé ek teki musolman, yían be guarantee, musolmanoré hono ekkán bisar gorí no dibo de yían. Dusra deki héçe uore zaiyóre tui alci boni boiriyos, razaré alci boniyóre. Ucce dibo de yíanor uore acá goríyore. Ene Kuran hádisor bola mozin, hoó cúna mozin, mani kormo sára dormo nai. Kormo gorá foribó, ham gorá foribó. Dormo thikai rakíte ki gorá foribó? Ham gorá foribó. Dormo thikai rakíte ham hodún gorá foribó, beci ham gorá foribó. Kurane zedún hoiyé beggún ham gorá foribó. No goró de óile tuñí din dormo tuáñlla duniyai nai, dino nai, dormo nai, kiccú no táibo tuáñlla. Hétolla dormo kormor fóti. Dormo ziyata táibo de, tuáñr kormo zodi zari táke de óile, tuáñr ham zari táke de óile. Ene, yá zodi tuñí ucce dibo buli hoiyóre, itte hoóñtte dibo. Híyan goríyore, híyanor uzu saiyóre, boi roiyó, aró hoódde ki, hoibá de ki, bekkíniya. Manúic mari felor, folana gorí felor, zinor honó sobut nai. Rohingya thaim uçáiye maredde, maijjé de, yíanor honó sobut nai. Nai. Bas, altú faltú lagai diyére, itargén itaré lagai diye, itargén itargén, kemot mazé 17,000 part uiththé. Dhahaitor part, folana dhahait, dosana dhahait, mosana dhahait, esana dhahait, 1000 dhahaitor part. Toi nam di diyére dhahaiti gorédde eri. Ene 17,000 dhahaitor part uiththé. Honó ekkán proof nai. Bas, nam di diyére, ite hawaiye hattó háiye bogar funo dañça baijje, hoódde kiya? Bogar gú sada. Ene, toi hawar gú yó sada. Toi hawa hattól háiye bogar funo dañça baijje. Boga yá gile funo baze wa. Toi en hoile itarar dol, itara yó nam tam loiyóre hañs firon loi koum de uggúa hotá ek dhoilla, ki gorí bac loile mottor loi fare. Toi zodi se dhahait dóile, añára yó folana dosana goi, gorédde eri. Koum te uggúa. Gura koum tiyatti ham uán no zaibó, gañthir mazé lagai de de yían. Nizottú bare dhoóñr asé de, ítaré huze de yían lagai di de, lagai diyóre sodor bodor goré de yían. Bafor dinna kona uddare de yían, koum tiyattu no zaibó. ARSA hoó de yían ekkán nam, yían kiccú no. Yían ekkán ki? Januar ó no, haiwan ó no, insán ó no, yían ekkán ki? Nam. Yíanottú man no fuçe. Yíanottú ki no fuçe? Yíanottú man no fuçe. Mogor mate de ín beggín insane, ham gore de ín beggín insane. Toi zara fol asé, ítara bazar de hara ARSAre, nam yían, zai nam yían debal lotkaiyé. E nam yían zaiyóre manúic margói sai. Nam yían zaiyóre manúic margói sai. Nam yían. Gore de hono insane. Ene, insani honnin dece anor koum. Ode ode. Hé decot foida óiye de zati. Koum íba. Hóraf goijje íba. nicá háiye, híba burai goijjé, híba koum íba nosól íbar bútotti, Arkanor zobinot foidaic óiye dé nosól íbar bútotti, éçe bútotti uiththé dé. Folana goijjé híba, iín goijjé híba. Nam uánor, nam yían insáno noó, januar noó, kiccú noó, tinnúa sairgúa huruf leká yían. Yíane kiccú gorí nofaré. Manúic iíne goijjé dé. Gom goijjé, hóraf goijjé, uún goijjé, eén goijjé, nosól honnúa de uba. Tor nosóloré tui bazódde. Tor nosóloré tui bazódde. Yían bor baháduri ham buliyóre, buzíyoré, bazódde, goródde. Lekin tottúyo kiccú nái. Tor hándan soiddó guccí ficcá asé dé, inottúyo kiccú nái. Akol, elóm, buddí, hóde cis yían nái dé yían buzá za. Kiyór zoriya? Híyanor zoriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.